OK， 你最近是不是没有好好休息啊？你黑眼圈很严重啊？哦，真的吗？我这几天有熬夜，所以比较累。可是我就算睡眠充足后呢，我黑眼圈还是会紧紧的挂在我眼睛下面，只是颜色会比较浅，没有那么深。如果再更深的话，会不会变成熊猫眼？开玩笑啦，希望不要再变更深了。哎，但你知道吗？黑眼圈其实有分四种类型，像我这一种的呢，叫做血管型的黑眼圈，主要是因为什么鼻过敏或鼻塞造成的，影响眼周附近的血液流通不顺，所以就血管扩张，颜色就比较深，比较黑。原来如此，那我觉得就是大部分人有黑眼圈，是因为他们长期熬夜所造成的。对啊，但哦，所以平时就要我觉得预防用眼过度，然后也要做好保养。你说的保养是指在市面上可以买到的眼膜吗？那是针对就是眼周补水然后保湿的。对对对，因为眼膜除了可以保湿，也可以预防衰老老化。然后我觉得它能改善黑眼圈，可是像我这种血管型的黑眼圈，帮助就不大。那如果有鼻过敏的人想要改善他们的黑眼圈，要怎么做呢？我觉得那可能就是要透过那个什么免疫科进行过敏治疗，才能够避免血管扩张。只能说黑眼圈真的是不少人的烦恼。对啊，它不仅是让我们看起来没有精神，还有就是还会显老。那我觉得现在的大学生都有黑眼圈，就是明不明显罢了。对，没错，有的会特别去遮。对、啊，我现在最想要摆脱。好，我只想要摆脱我的鼻过敏问题。Hello， teman-teman semuanya, kembali lagi di NIA Global News bersama saya Sandy. Nah, teman-teman tadi udah video depan tadi kan? Kali ini aku bakal ajarin kalian kosakata dan kalimat yang berhubungan dengan pembahasan di depan tadi. Nah, kita langsung aja kosakata pertama yaitu Heiyanquan. Heiyanquan artinya adalah mata panda. Mata panda. Oke, kosakata kedua yaitu Aoye. Aoye artinya adalah begadang. Aoye, begadang. Kemudian kosakata ketiga yaitu Pisai. Pisai artinya adalah hidung tersumbat. Pisai, hidung tersumbat. Kosakata keempat yaitu xieguan. Xieguan artinya adalah pembuluh darah. Xieguan, pembuluh darah. Kemudian kosakata kelima yaitu mingxian. Mingxian artinya adalah jelas. Mingxian, jelas. Oke, itu dia tadi kosakatanya. Selanjutnya kita belajar ke kalimat. Kalimat pertama yaitu 我昨天晚上熬夜念书, artinya adalah semalam saya begadang untuk belajar. 我昨天晚上熬夜念书, artinya adalah saya semalam begadang untuk belajar. Kemudian kalimat kedua yaitu 过敏是一种身体的发炎现象, artinya adalah alergi merupakan virus dalam tubuh. 过敏是一种身体的发炎现象, alergi merupakan virus dalam tubuh. Oke, itu dia tadi kosakata dan kalimat yang bisa aku jadikan kali ini. Semoga bermanfaat dan semoga kalian semakin semangat lagi belajar bahasa Mandarinnya.